Tuchung corona second wave lang hi ana sa tho na. Masanga gamdang kisa sia tuchung India ang aha sukha mong mong. Ei, ipi India kihoi dam mo. Imi sa kisan asukha tai me. Potdoh jong ti talouvin, kigalmu tur jong kichat um tabou e. Potdoh nang ti ngut le pa. Papi ke natoh chu kave te khat. Papi le go phal chu hin choi o. Ngale. Yo, na papi ke pu na. Pu, bag kapu chu me go phal chu pi ta. Ju kila ta so chu. Sung chang kilu te. Pasai, Covid vaccine kikap de, tu chu kikap ta mo. Kikap de ta, na kikap nai lou ma. Na kikap nai lou. Che, um thimin. Positive kihi le alom changa kihop lut ter nga chu ta chu namu nan sip pan ham. Ngut na chu. Ei, pi jong le min kikap me ati le na kikap di chu la. Kikap le kikap lou le ipi phachom ding. Lockdown ba um kit loi loi le kitia. Hey, sum ma ho kai te ve chi pa chun. Lockdown hi um kit hen lang exam kibol da te te le ti chu men na lungthim chu. Mi jong lungthim. Na lungthim sit chu mi la hin te ro ji hita pasai. Nang lungthim sit chu thu themkhat anop popo le kitha kimat hi le le. Thu ahung nop kah hi lamkai jat kitha ro ta va. Ha? Jat dang nam dang masanga la uicha dan in na meikhop jol jol uvin. Imi isa chung ni phat le na kihit lel sah keu. Bol ding nang potdoh le phone na hoi thim ham. Nam thu nan sei pan pan ta ba ve. Ahi kasei chu la ipi ahilou kasei ong. Na san ta levin um thimin. Thutah kimo sei sei dam. Khen na kam chang biang doh hi ta. Thutah toh ba i chen khom thei nau le hiti diu hi. Na gu phal la nga tan sa ba hi me nan ka mani. Mi mo hi tang. Bola nang mi mo neu si mi na pia nang kichang chan jing ni hem. Imalam neu sia kei hi mi mo kei bo ve. Tin gel ha thei leu chun. I dam diu ta chun. I nam dinmun u le mit mo toh kilom lom a. Nang kisen chi thu nan ti ruang. Eh? Hoi mala hung pa kho. Meitei toh kilou kho. Hey! Kadaidagi? Ajami, ajami. Dalo. Dalte. Hey. Hey, nang hoiya kon, hoilai na pha ding? Iba na jam? Lockdown vangin bazar ka kal ngam lou, thingtlang a chawhme jong ka kal ni hi. Chupa pi lusei pau a tho hi la. Ipi sei ma palum na ne het na ma. Lockdown jeh a bazar ka che ngam lou jeh a thinglhang a meiho la ka che hi ti chu la. Lusei ni ham? Lusei chu ka ni lou, Mizo ka ni. Oh. Ding ta ro, ding ta ro. Oh, Mizo mi na hi le, Mizoram langa na um ham, ale Churachandpur la na um dan ham? Ni lou ve. Lockdown hma chun ka rawn chhuk a maw. Lockdown in min dan tak avangin, tilai ah hin ei theih tur zawng ka va kual ve mai mai ni hi hei. Pi sei na nge, lung. Mi phai kai na maw. Lockdown masanga chu ka hung ahin, lockdown i lap dan phat na langa thinglhang a neh thei thei ka kihol hi ti chu. Ahile, lockdown masang ahile, kum khat lhing di tai la. Ei pau, na het nai lou. Themkhat khat chu ka the ta tu. Ka thet hilou, ka het. Oh, ka het ta chu, ka het ta chu. Khut ti le. Chomkhat nom in tou te diu te. Na. Nom ta sei te, sei nau te. Ahile, sopipa, ajo a chu ipi tia na jam got nom? Ipi na kichat nom? As, Meitei ham a na ham jeh a chu, ka kichat behseh a na, ka jam hi chu. Ipi dia, Meitei pau thom mana chu, min i von te na ti ham le. As, tuna Manipur a eimi ho hi, kiloupi sah behseh a na. Koiman mi mu nom lou ta chu. Ka pu te ha te, ka pa te ha te, ti bou ta sei a, eiho kihat mo behseh. As lompa, masanga ka hung a chu. Kuki ka hi, Kuki ka hi, ka ti na. Tuna vang na. Min Kuki na hi mo ati le. Ka kichat behseh a na. Ka jam ji ta chu. Kichatna le macham lou pi chu. Imacha kicha hita. Kichat ngai lou pi. Eiho kitumo behseh a na. Min meidam me a mi me ta chu me. Na kichat lou. Manipur a unau te kilungto lou dan dan hi. Ka vet vet le. Ka ingam mang kei ta chu me. Ka te. Ka si pi lim bol ha. Hung to, hung to. I sopipa to. Kana to khom mo chu. Oh. Hung to, hung to. To la chu. Koi ham a, ipi thu na na kihou a? Mizoram a i sopi ho chu me, lockdown a hen dan jeh a chu. Oh. Nam thu kana sei u chu. Oh. Ka kimuto a. Mizoram a na um ham? Henge, henge. Acha. Vanlal Sailo chu na het a? Ka sapa chu ham a. Ahe, ahe. Ka best friend hi chu. Mizoram a um a na. Vanlal Sailo helou chu. Vohcha ta bang bang hi bou chu me. Hichu, hichu, hichu. Kei best friend pa helou chu. Jong ku jeng a chu. Vanlal Sailo chu chibai na bol khai. Nge, nge. Hoi chi ga kichibai te. Vanlal Sailo chu na het na bia ma. Ka best friend pa he na ga ti kit ne. Hi nge hi dong. Phat ta ka het di chu ne. Ai lam dan chu, ama jong nang phat ta na het dan na chu la na. Ei he kha ta lou chen in te. Kadaidagi. Aman he khalou a chu ka best friend pa he na tin. Nang hi thu na sei le avat tabang, avat lou tabang ka ja nom he. Ama in kei ei he kha e ka ti hilou pi chu. Ken ama ka he e ka ti. Kisai ta. Thu dang sei ngai lou. Vanlal Sailo chu Papi ke best friend ahi ka ti le kichai ta. Na kichai de jing. Ale, sopi naopi hi, na min jong kidong, kidong hi be ven, na min pi om. Ka gam a chu hile, min Chonga ti a mi he jing he. Chonga na. Ale, na min tah la. Ka min tah chu hile, Zoramthanga hi chu. Te, Chief Minister pa toh min kibang chu la. Zoramthanga chu tampi um chu. Ahile, na phung min la. Kei hi ahile Chongthu ka hi chu. Oh. Oh. Khuti le tua hi tai bol diu hi. Zoramthanga chu Pa Thangpu tai hial diu. Na. Na phung min Chongthu chu Touthang ta chu. Pa Thangpu Touthang ti le kichai ta chu. Ei le kei in thil khat sei nge. Na nop di ham. Sei ta, sei ta, sei ta. Kei Manipur a Thangpu Touthang ka hi a le. Nang i min chu ipi tai? Kei Pasei. Kei min chu Pasei. Chuti le nang Pasei na hi a le Mizoram na hung phat le na. Na min chu Seiya i ti di ta chu. Hoi a, chi chui thei dam. Pasei kiti chu America a Pasei, Manipur a Pasei, Mizoram hi jong le Pasei ahi ngai. Chu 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 la, Manipur a ka unau te a kiloupi sah behseh ka tina chu chu hi chu me. Ipi ti no, ipi chu kiloupi sah behseh na ti. Kei chu Manipur a ka hung le nop dan dan a mi ko kho ka sa he. Nang chu na nop lou pi chu me. Chi jeh a chu Mi toh kituh lou. Ei le ei jong kituh lou. Kiloupi sah behseh a. Athu lou, thu sah lou te, na mai kha in chu la. Pa Thangpu, phaten ha ho ho ta. Hi mong mong a chu, nampi hitabang a i vangset tah vang uva na. Pasei tabang hi atam atam nalai. Ipi kasei e. Kei che tang e. Pa Thangpu, ngai chu ro. Mi na sum ka kilo ji e nati. Huti le, keihon donlip ka sem jiu hi a na. Donlip na het kha a. Na don kha a. He, ka don kha a na. Tui mong mong chu. Tui behseh hi chu. Huche donlip ka sem na va hun na. Hung ji ta o. Midang sang sang a tam ka pe diu chu. Mi sang a tam jong ka dei lou pi chu. Mi pek ta bang bang chu. Kei jong ka dei hi chu. Chi nge le. He, he, he. Na mang. Hoilang mi hai kisukha ham. Mi phatah, mi kichih tah, lungset um tah bou e. Mut chu. Ei hoi bou ve, kibol thei sah, kichih sah. Ei ja min na kiloupi sah uve ti. No, tabang ji hi la. Mi oimo seh seh. Doh doh tham doh la nei, nei lou. Cha um thimin. Nang ban kum 30 val ta ima ban bol doh nai lou. Hichu iti le kei sa papi ke kum tam. Macha bol doh lou vang. Hira. Nang ni mit mo ji a. Kei ni min. Hello. Nang kam tam ja kei ka thu lou na. Papi ke nang te si mar mar khot a lha mu sut no. Kina lou di hi bou chu. Koi na hisa ham? Na jachat lou ham? Ipi bol a na kina ham a? Chite ni chu la. Ipi ham mi nuisat na. Chipta chapang. Meu sinang pat doh sime. Sele phale. Na pu leng na pa leng hon kahi chule. Na ja hon tang. Jong le jong. Ama hi, aming ipi tai? Papi ke hi sa. Papi ke. Nang alian pen atah pen hi na. Nang na lung lian jep ngai chu. Ahile nang boy, na ming ipi ham a? Palum hi chu Palum. Oh, Palum. Palum. Nang chapang pen hi chu me. Na pa te na u te na ja di hi chu me. I kija to lou le. Gam hui si tabang hi bou chu me. Pasei. Nang pa chu hi le. Lekha jong thiam pen. Na tha jong hat pen. Aching jong na ching pen. Ipi bol a nang kingol sa ji ham a? Pate, naote, akina phat le. Nang kingol sa ji ta hin o. Akina thei khat chang i um lou pi hi me. Chite, chite. Ka vet vet de. Ka in mang kei. Ei le, athil um dan chu, ama jong phatah na het dan na chu la na. I he kha ta lou je nin te.